יתגדל ויתקדש שמו. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. בעלמא די עתיד להתחדש להחי מתים. ואסוקי יוסף חיי עלמא למבנה קרתא דבישלם לשכלי שלחתנו איכולי בגחו למגר פלחוני מנכרו מנערו ועשו פלחוני לשמעי ולעשרי וימליך קידשו בריחי במלכיסי ויקורי יצמח פלחוני וקרוב קץ משיחי בחייכו וביומייכו ובחיי לכל בית ישראל והגולו בזמן טובים ואמרי אמן יהא שמיה רבא מבורך לעלם ולעלמי עלמיא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתנשא שמיה דקודשא בריך הוא. אמן. ואלו מן כל ברכותא ושירתא ותשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרי אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל כל תלמידי תלמידיהון על כל מאן דעסקין באורייתא ובאתרא קדישא דין בכל אתר ואתר יהא לון ולכון שלמא רבא חינא וחסדא ורחמי וחיי אריכי ומזוני רויחי ופרקונא מן קודשא בריך הוא דשמיא וארעא ואמרי אמן. יהא שמא רבא מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרי אמן.